Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аподкаст «Абжьырацәа». Темас ишьҭаҳхит иахьатәи ҳаицәажәараҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы избан аҵарахьы агәаҳәара зрымамзи ахәыҷқәа ҳәа. Ҳастудиа асас дышәсырдыруеит, Ада Кәарҷалиаԥҳа, ауаажәларратә палата алахәыла. Иҭабуп аԥхьара ахьсышәҭаз, даараӡа сгәы иахәоит абри астудиа ҿыц аҟны иахьа раԥхьаӡа сара аԥхьара ахьсышәҭаз. Иахьа ицәыраҳгаз атема, уи хаҭала сара иҭысымҵааӡеит, жәаҳәарада, ус ҭҵаарак мҩаԥгангьы аӡәгьы иҳаимҳәаӡац, аха нас иҟоу ацәажәарақәа роуп изхылҿиааз иара ҳтемагьы. Иахьа зегьы ашкол ҳадҳәалоуп, нас аҭаацәа рҿынтә иоума, мамзаргьы арҵаҩцәа рҿынтә иоума, лассы-лассы иҳаҳауеит аҵаҩцәа ашкол аҿы аҵара азы агәаҳәара рымаӡам, аинтерес рымаӡам. Ахәыҷқәа аинтерес рымаӡам ҳәа, уи аамҭақәа зегьы рзы убас акәын ишыҟаз. Избан акәзар, аҵара ари даараӡа иуадаҩу процессуп, уи унадыххыланы иуқәҿио акы акәӡам. Ҳалагар абарҭ ашкол, нас ашкол ахь имцахьоу ахәыҷқәа рыла, иаҳҳәап, ма ахәыҷбаҳчахь имцахьоу ахәыҷқәа рыла урҭ, нас аҩны иахьыҟоу рҭаацәа рыҟны, нас ранацәа, рабацәа, рандуцәа, рабдуцәа рыԥхара рныруеит, рыбзиабара рныруеит, дара нас рыҩны дара роуп ихадоу уа, аха абри рыԥсҭазаара, абри иманшәалоу аҭагылазаашьа зхьыԥҵоу аҳәаақәа инархыслакгьы, иаҳҳәап, ма ахәыҷбаҳчахь ианцалакгьы, ма ашкол ахь ианцалакгьы, уа зынӡаск даҽа ҭагылазаашьакоуп. Уа уазхиазароуп аԥсҭазаара, убри азыҳәан ахәыҷы ашьцыларақәак имазароуп. Ну, раԥхьаӡа иргыланы, нас уа дахьнеиуа аҩызцәа, нас ахәыҷқәа иара иеиԥшу зегь ҟалоит, уа ирзеиԥшу аԥҟарақәак ирықәныҟәаны рхы мҩаԥыргалароуп. Насгьы ԥсабарала ахәыҷы дшыҟоу убасоуп, иара зегь ҭиҵаауеит, зегь абри еснагь даныхәыҷу, абри ашкол ахьгьы дцаанӡа уҳәаргьы ҟалоит, еснагь абри нас иааиԥмырҟьаӡакәа, зны-зынла имцхәынгьы азҵаарақәа шԥасуҭо ҳәа агәаанагарагьы аныҟалогьы ыҟоуп. Икәша-мыкәша иҟоу зегь ҭиҵаар иҭахуп ахәыҷы. Ашкол ахь данцома, ахәыҷбаҳчахь, ҳәарада, уа режимк дықәнаҟәоит, иаҳҳәап, уа инаамҭоу крифароуп, инаамҭоу дгылароуп, инаамҭоу ашкол ахьгьы дцароуп шьыжьымҭан, уа насгьы ахәыҷқәа рзы ари стрессуп аиашазы. Аха астресс ҟамлакәа аҿиарагьы ҟалаӡом, убригьы идырны иҳамазароуп. Акызаҵәык, раԥхьаӡа игылоу абри даараӡа рроль ҳаракуп ааӡаҩцәеи, ахәыҷбаҳчатә ҳҳәозар, уажәы алагарҭатә класси, нас ашколи, арҵаҩи, раԥхьаӡатәи арҵаҩы. Убарҭ амҩа иқәысҵароуп, убарҭ еснагь рхаҿы иаанхоит иара абри аҵара аԥсҭазаара зеиԥшроу. Убри азыҳәан даараӡа иара аҭаацәагьы игәашәҭахьазар ҟалап, ашколқәа рынӡатәи абарҭ азыҟаҵаратә классқәа рахь ианыршьҭуа, абри иацклаԥшны, абри ҳлықәшәандаз арҵаҩы, ахәыҷы иеизҳараҿы, иҿиараҟны лара нас алагала ду ҟалҵоит ҳәа ргәы иаанагоит, иара убасҵәҟьагьы иҟоуп. Жәаҳәарада, нас актәи арҵаҩы уи даараӡа дхадоуп. Ахәыҷы иан лнаҩсан иаҳҳәар ҟалоит, нас актәи арҵаҩы иан леиԥш дизыҟоуп, зегьы ибзианы иаҳгәалашәоит раԥхьатәи ҳарҵаҩцәа. Сшәықәшаҳаҭуп, аха егьа убас шакәугьы, иахьа зны-зынла иаҳҭаху алыҵшәа анҳамамгьы ҟалалоит, Ада Алықьса-иԥҳа, избан? Ҳара ҳаамҭа даҽакуп зынӡа, абри цифровая эпоха ҳазышьҭоу. Абри иара ҳметодикақәа зегьы ззынархо, ԥыхьа иҟаз, усҟантәи аамҭазы, ари Совет тәыла мацара акәым, адунеи зегьы усҟан аиндустриалтә аамҭа аныҟаз, убри иадҳәаланы убарҭ азнеишьақәа, убри азыҳәан иахьатәи ахәыҷы абри цифровая эпоха аҟны инхо ахәыҷы ԥыхьатәи аметодқәа рыла иара иахь узнеиӡом. Избан акәзар, иара зны-зынла арҵаҩы иаасҭагьы инеидыруа ыҟоуп. Избан акәзар, иахьа аамҭа убас иҟоуп, иара инапаҿы гаджетқәа ыҟоуп, еиуеиԥшым аҵарадырра иазку ателедыррҭақәа ыҟоуп, иара уахьгьы ахәмаррақәагьы, убри даараӡа идунеи аҳәаақәа зырҭбаауа аинформациа даараӡа ирацәоуп. Убри азыҳәан хәыҷык убра аиҵахарақәагьы ҳамоугьы ҳаҟоуп. Убри раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп, избан акәзар, аҵара система даараӡа иконсервативу системоуп. Абри аамҭа зны-зынла инақәымшәо ыҟоуп. Убри азыҳәан игәаҭатәуп, иахьатәи аамҭа уақәшәо иҟауҵароуп, иуҿыцроуп. Иахьа ахәыҷы арҵага шәҟәы анику, зны-зынла игәашәҭо сыздыруам, аха абас еиҵихуа далагоит. Избан акәзар, ари ателефонқәа, мамзар иику, иаҳҳәап, апланшетқәа рҿы сахьак дахәаԥшыр, еиҵихыр ҟалоит, аганахь игар ҟалоит. Убри азыҳәан иара игәҿыӷьуп цәгьала ашкол аҿы, ашкол аҟны аамҭа ахгара иара изы. Иаҳгозар, жәларбжьаратәи адунеи аҟны иҟоу иреиӷьу системақәа ирыԥхьаӡо иаҳҳәап, абри финская система ҳәа изышьҭоу, уа дара ирзыԥҵәоу асааҭқәа даараӡа имаҷуп ахәыҷқәа, алагарҭатә классқәа ракәымкәа, аиҳабыратәгьы акырӡа иаҳа имаҷуп. Зны-зынла уамашәагьы избоит абри, иаба излахьӡои дара апрограммагьы анагӡара. Аха дара абри рфилософиа убас иҟоуп, ахәыҷы ахәыҷра имухыр ҟалаӡом ҳәа. Убригьы инарҵо даараӡа ирацәоуп ҳәа. Иара Сингапуртә системагьы аагозар, абжәы абарҭ азҵаарақәа анысҳәа, ахәыҷы изҵаарақәа, ус ганкахьала иубозар, нас арҵаҩгьы деилкаатәуп, 30 иухьыҟоу ахәыҷы ари азҵаарақәа лырҭо далагар, нас ларгьы лурокгьы дахьӡаӡом. Аха абри Сингапуртәи системаҿы избаз сара, ауа хазы аӷәы кнаҳауп, убри аӷәы азҵаарақәа рзыҳәа абас иануп акласс ӷәыҟны. Убри ахәыҷы аурок аҩныҵҟа изеилымкааз азҵаара қьаад ҽыҭк аҿы инҵаны, ашьшьыҳәа дҩагыланы убна иадирҷаблоит. Арҵаҩы ишакәызаалакгьы убри аурок анынҵәалакгьы, мамзар аурок аҵыхәтәаны егьин аамҭа лымазар, абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа зегьы дара роуп иҟалҵоит. Уи раԥхьаӡа иргыланы культура рыларааӡоит, да, азҵаарақәа рыҭашьа аформагьы уи акы. Насгьы иара азҵаара ашьақәыргылашьа ахәыҷы изы уи имариаӡам. Избан акәзар, изеилымкаазар, уи иаанаго ахәыҷы анализ аҟаҵара даҿуп. Азҵаара ыҟамкәаны, шәа шәазхәыци, акласс ахьеилатәоу ахәыҷқәа зны-зынла азҵаара, нас, ахәыҷқәа аурок зегьы еилышәкаама ҳанырҳәо, ақәҿырҭӡом. Уи аҩыза ҟалашьа амаӡам. Ақәҿырымҭуазар, уи иаанаго аӷьара изеилымкааӡеит ҳәа. Уи убри иаразнак убри рбагоуп. Еилызкаазгьы дыҟоуп, аха уи изыхҟьогьы, нас, уигьы ҳалацәажәозар ҟалап, аха изыхҟьогьы уи, нас, амзызқәагьы рацәоуп. Иара аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩцәа, нас, ҳанрацәажәо иазгәарҭоит, ҳаргьы ҳамбои, нас, уажә иаҳҳәап, ашкол иалго ахәыҷы дазыҟаҵамкәа иреиҳау аҵареиурҭа иҭалар даараӡа иуадаҩуп, нас, иаахтны иаҳҳәозар, зегьы иаҳдыруеит, уи аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, нас, иҭало дмаҷуп. Арҵаҩцәа ирҳәо иалагеит, иаҳҳәап, аԥара хшәааны ахәыҷқәа еиҳа убраҟа аҵара рҵоит ҳәа, уи даргьы иазгәарҭоит уажәшьҭа. Уа иҵоит рҳәеит, нас даҽакала сеилыркаар ҳәагьы сшәоит, уи иаанагаӡом ҳашколқәа рҿы аԥара хшәааны, анцәа иумҳәан, уи аҩыза, аха нас исҳәарц исҭаху еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи анырра ҟанаҵома иаҳа? Аиндивидуалтә знеишьа уи акыр еиҳа алҵшәа иуеит уи хымԥада. Уажәы ҳсистема шеиқәыршәо ала, шеиҿкаау ала, уа индивидуалтә знеишьа даараӡа ихьанҭоуп. Ну, 25 ҩык ахьеилатәоу, 30 ҩык ахьеилатәоу. Аха уи сҳәарц исҭахугьы, ақыҭа школқәа рҿы иаҳҳәап, хҩыкгьы, ԥшьҩыкгьы ыҟоуп, уагьы алҵшәа ҳбаӡом. Ну, ԥсабарала уи, нас, зны-зынла акы аӡәы даалшәоит акәымзар, аҵаҩцәа рҟынтәи абас еилыҷҷа иҟоу ахәыҷқәа, аха уагьы алҵшәа ҟалаӡом. Даҽа системак ала ҳнеироуп. шьҭа еилкааны иҳамазароуп. Иахьа аҵара, абри зхаҭабзиара ҳараку аҵара даараӡа ицәгьоуп. Иахьа зегьы ирзышьҭыхӡом. Убри азыҳәан ҳара ҳмилаҭ хәыҷуп, еиҳарак нас, са сызлацәажәо ҳара ҳаԥсуаа милаҭ рзыҳәаноуп. Убри зегьы ирылшаратәы иҟаҳҵароуп иахьатәи аамҭазы. Убри азыҳәан ҳара усҟан, нас, шәа ижәдыруеит, сара усҟан актәи аминистр ихаҭыԥуаҩыс аус зуан, ҿаҳкаауа ҳалагеит азанааҭ хырхарҭа, апрофильтә хырхарҭа. Убра даараӡа ҳазҿлымҳан, игәцараҳкуан убри цәгьала. Ҳара иаҳҭахын ҳара ҳхәыҷқәа убра арепетиторцәа ыҟаӡамкәа, нас, дара рхала университет ахь аума, ма даҽа еиҳау аҵариурҭахь иҭаларатәы убас иҟаҳҵар ҳҭахуп, иара убас егьыҟалароуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Шәа шәазхәыц, шьоукы ирылшоит, шьоукы ирылшаӡом. Ҳара ҳанымлароуп абри аелитартә аҵара асистема. Ҳара ҳмаҷҩуп, ҳара зегьы аҵара ҳамазароуп, ма напыла аус ҳауроуп, ма хшыҩла аус уроуп. Даҽакгьы, нас, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы рхыԥхьаӡара иагхо иалагеит ахьтәы медал, иара ус амедал, нас, ашколқәа ирылго аҵаҩцәа. Егьыс, нас, аттестат аҿы иарбоуп, хәба-хәба ҳәа иалгогьы даараӡа ирацәаҩуп, убри аан амедал роуӡом. Нас уаҟа ҿырԥштәыс иааргоит, иаҳҳәап, ахьтәы медал уоурц азыҳәан ирацәаны аетапқәа урхысроуп, урҭ зегьы нас иуадаҩуп ҳәа азгәаҭаны амедал мап ацәыркуеит ирацәаҩны. Иара изхысҳәаауа, нас анкьа акыр шықәсқәа рнаҩс ҳҳәозар, аҵара бзиаӡаны изҵоз, ахьтәы медалла иалагоз ахәыҷқәа даараӡа иҿырԥшыган. Иахьа убри аганахьалагьы зҽызыԥсахқәаз ыҟоуп. Ну, аԥсҭазаара аҽаԥсахит иахьа. Дарбанзаалак ауаҩы абри акы аныҟаиҵо, абри, нас, иснаҭои ҳәа дазхәыцуеит еснагь. Абри ахьтәы медалла салгоит, аха сара иснаҭои ҳәа дазхәыцуеит ахәыҷы. Уи џьабаа ӷәӷәа ацуп цәгьала, избан акәзар, уа, уи раԥхьаӡа иргыланы стрессуп даараӡа. Уа агәаҭарақәа, анс министерство аҟынтәи аума, ақалақь аума, араион аҟынтәи аума, аха даараӡа ахәыҷы иҵклаԥшуеит убри амомент азы. Аха инаҭо акы дыҟазароуп. Ма ԥыхьа усҟан ԥышәарак ахьтәы медалла иалгоз, ма араӡны медалла иалгоз, ԥышәарак иҭиуан иреиҳау аҵариурҭақәа рҟны. Иахьа ус иҟаӡам. Сара, нас, схәыҷқәагьы, са схы ԥышәа згозар, нас, схәыҷык, зны сыҷкәын еиҳабы ус сгәы иаанагеит, абри, нас, иаргьы илшара дыҟан амедалла далгарц азы, аха аӡәы ус салҳәеит, изыбҭахи, лҳәеит. Абри бҩызцәеи бареи шәахьеидтәалоу баҵаҽырбарц шәҭахума? Ахәыҷы иара ихала инаҭои, бара бхала ибнаҭои ҳәа, абри ахьӡ ада уаҳагьы агьшәнаҭаӡом ҳәа салҳәан, егьин, иашоуп, ахьӡ унаҭоит, уигьы, нас, уаҩы амбициақәагьы имазароуп. Игәахәароуп, гәадуроуп, уи избан? Гәадуроуп, ҳәарада, аха зеидароуп ианыскапан, ахәыҷы игәабзиара еиҳа садгыло, ахьӡ акәу еиҳа исҭаху, ахәыҷы игәабзиара еиҳа, нас, аԥыжәара агеит. Убри азыҳәан, насгьы иахьатәи аамҭазы шәа ижәбоит, зынӡа амедалла уалгеит ҳәа аԥсҭазаараҿы уаиқәшәома, уанеиқәымшәогьы ыҟоуп. Иахьа ҳара уажәы, нас, ачынуаа ракәу, нас, иара ҳпарламент аҿы адепутатцәа роума, иахьа аихьӡара дуқәа змоу ауаа роуп дара ҳәа убас ишырыԥхьаӡо. Аҿарацәагьы анрыхәаԥшуа, ус ргәы иаанагоит, уажәы ари аҵара уамак ирымамзар, абри ҳара усҟак аџьабаа ҳбараны ҳзыҟои ҳәа. Убри ҿырԥшыгас иҟаҳамҵакәа, убас убри имҩаслоит, иаҳагьы аҭагылазаашьа еицәахоит. Иахьатәи ахәыҷқәа, иаҳҳәар ҟалоит, абри ахәшьара уиаҟара хырҩарҭаӡом. Хәба, ԥшьба, хԥа иамоузеи? Уигьы хәшьароуп, уигьы хәшьароуп ҳәа ус еиԥш ианазгәарҭогьы ыҟоуп. Иашаз, Арун, абри абарҭ еицырдыруа абарҭ асистемақәа, аҵара системақәа рҟны абри, нас, иара аҳәаанырцәгьы абри ахәшьарақәа рырҭаӡом абжьбатәи, ну, џьара алагарҭатә классқәа абжьбатәи класс аҟынӡа. Абри даараӡа схаҿы исзаагаӡомызт, избан абри ахәшьарақәа зрырымҭои, сара асовет система иааӡаз, ну, даараӡа адкылара сцәыуадаҩын. Нас абри санырзыӡырҩ саналага абарҭ дара, нас, рҵаҩцәа, рметодистцәа, рҵарауаа ус рҳәеит, ҳара акцент ахьыҟаҳҵо ахәшьараҿы акәӡам, иара апроцесс аҿоуп, рҳәеит. Иара ахәыҷы ила ҳааӡароуп, иара ихала обиективла ахәшьара ихы иаиҭаратәы. Уи егьиашазаргьы ҟалап, Аруна, даҽа ганкахьала бзиоуп, ҩбагьы изықәиргылеит арҵаҩы, хԥагьы, ԥшьбагьы, аха аҭагылазаашьа аҽаԥсахма? Ишыҟац иаанхоит, иаргьы гәхьаас икӡом. Уи мотивациа зынӡаск инаҭаӡом. Насгьы ахәыҷы аҵара аниҵо, дынҿио абри агха аныҟаиҵо. Ҳара иахьа агха, иара, нас, абри ажәытә система ишыҟоу, иара абри алахь узҭо маругоуп. Уи зегьы ҟалашьам, убри уакәшароуп, избан абри агха зыҟаиҵаз? Иареи аҵаҩи, арҵаҩи убри, нас, еилдыргароуп, раԥхьаӡа иалацәажәароуп, убри азыҳәан убри дацәымшәароуп, избан акәзар, ари ауаҩы дазыҟоуҵоит наҟ-наҟтәи аԥсҭазаара ду, убри азыҳәан иара агхақәа рыҟаҵара дацәымшәазароуп. Ари, нас, шәа ижәдыруеит, абри са исықәлоу сабиԥара иреиҳаугьы, зны-зынла санаазхәыцлакгьы, абри аиашазы хәыҷык саргьы сацәшәон, абри гхак смыхьындаз, сымԥхашьандаз, аамҭа уажәы аҽаԥсахеит, егьит, аха аҿарацәагьы убас ирыдызгалоит, шәацәымԥхашьан, ахаан азҵаара аҭара, гхакгьы шәыхьазар, уигьы агьамаӡам, зегь уҽеиратәы иҟоуп аԥсуа школқәа рҟны. Уаагьы рыцҳарасгьы иҳахьыз убриоуп. Изырҭахым ҳәа абри азҵаарахь ҳхынҳәуазаргьы, убригьы хәыҷык, абри уаагьы ирыхьыз убриоуп. Иара аҵара апроцесс шыуадаҩугьы, абри абызшәа амдыррагьы ахьырзымдыруа убригь даараӡа еиҳа иҵегьы аруадаҩуп. Дара хықәкыс ирымоу ахәыҷқәа, рҭаацәагьы, арҵаҩы убри ҿырҳәалак иҵандаз, абра аҭак сиҭандаз, шәа шәазхәыц, 30 ихәҭоу ахәыҷқәа хәҩык роуп, нас, ну, ус хар амамкәаны уи еиҳа ихьеиӷьу аҭагылазаашьа ахьыҟоу аклассқәа рҿы. Хәҩык еиҳа ирдыруазар, убри ала ихы ӡыригоит, убри ала ихы ҭигоит. Егьырҭ 25-ҩык ус баша итәоуп. Шәа шәазхәыц убри шаҟа еилаҳго иара. Даараӡа убри сгәы снархьуеит аԥсуа хәыҷқәа абас амҩа ахьықәаҳҵо. Избан акәзар, ҳара раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы ихатәы бызшәала дҳархәыцроуп. Иахьа насгьы абри адунеи аҿы иааҟоу зегьы акәша-мыкәша иара ихатәы бызшәала, иара имилаҭ философиала зегьы идикылароуп. Убри азыҳәан, ҳәара аҭахума, абри аԥсуа школқәа раԥхьаӡа иргыланы амодернизациа аума, аиҭаҿыцроума, убри зегь ҟаҵатәуп, убри ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, ҳаԥсуа школқәа иаартны исҳәоит, иаарласны ашәқәа дыркыргьы ҟалоит. Иахьа аҭаацәа аԥсуа школ изарҭогьы абри ԥсуацәак рҟны иҟаландаз, абри иазгәаҟуеит дара аҭаацәа. Мышкы зны, нас, иҟоуп ԥара ду змоу аспонсор, амалуаа, иара ихатәы школк ааиртыр, аԥсуа школ еиҳагьы аҭагылазаашьа еицәахо иалагоит. Избан акәзар, ҳара имазеиу ҵакыла иҭәу азнеишьа ҿыцқәа рыла еиқәыршәо аԥсуа школ иахьатәи аамҭазы иҟаӡам. Ҳара даараӡа зхаҭабзиара ҳаракыз ашкол ҳауит асовет тәыла аныҟаз. Шьҭа абри цифровая эпоха ҳзышьҭоу убри хәыҷык еиқәшәаӡом. Ирҿыцтәуп зегьы, ирҿыцтәуп зегьы, арҵаҩцәагьы еиԥмырҟьаӡакәа рзыҟаҵара аҭахуп. Уи иахьа ҳара макьана аамҭа ҳамоуп, избан акәзар, ԥсышәала ицәажәо ауаа ҳамоуп, арҵаҩцәа ҳамоуп. Иара нас аҵыхәтәантәи аамҭазы иаагәоуҭаратәы нас, жәаҳәарада, абарҭ ҳашколқәа рхаҭабзиара, реиҭашьақәыргылара аусқәа мҩаԥыргоит, жәаҳәарада иҟоуп акласс ҿыцқәа, иара уи аусура иацҵоуп, нас апрофильтә классқәа ахьыҟоу ашколқәагьы ҳамоуп. Уи зегь аҭахуп, хымԥада, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам, Насгьы аҭаацәагьы иахьа ус иаҳа иазҿлымҳаушәа ҳбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсуа школқәа рхәыҷқәа рҭаҵара. Уигьы ыҟоуп. Иҟоуп, иҟоуп. Ашколқәа рҿы нас иаҳбоит актәи акласс ахь ианрыдыркыло, даараӡа ирацәаҩны аԥсуа школқәа рахь инеиуеит анцәа иџьшьаны, уи даараӡа ибзиоуп. Аха ҳазлалагаз ала уахь ҳнеирц сҭахуп, Ада Алықьса-иԥҳа. Иара ирацәаны аусқәа мҩаԥгазаргьы, иҵегь иахьатәи ахәыҷы ашкол дадҳаԥхьаларц, акы-ҩба ҳәа иаиқәаҳаԥхьаӡозар шәгәаанагарала иҟаҵатәу? Раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы абри иара иԥсабара иақәшәо убас иҟаҵатәуп азнеишьақәа. Иара иҭимҵаар абри ииҵо. Ишырҳәо еиԥш, исауҳәар, исхашҭуеит, исурбар, игәныскылоит, аха сара схала иҟасҵар, убри еилыскаауеит ҳәа. Убри, ҳәара аҭахума, абри иара ихала, ахәыҷы иара ихала иҟаиҵароуп, иара ихала иҭиҵаароуп, агәра иргатәуп, иара илшарақәа шмаҷым, ибаҩхатәра цәыргатәуп, иаарԥштәуп. Ҳара, нас, абри астандартла ҳазнеиуеит, зегьы ҳазеиԥшуп. Насгьы хәыҷык еилыхтәуп ахәыҷқәагьы, аӡәы еиҳа асахьа ҭихуеит, аӡәы еиҳа аматематика еиҳа иқәҿиоит. Иара абри обиективлагьы ахәшьарагьы рызуҭаӡом, аиашазы. Убри азыҳәан азнеишьа ҿыцқәа ҳхы иаҳархәароуп, даҽакала иҟамлароуп. Иаҳа дара иахьатәи аамҭа иақәшәо иаҳа аелектронтә дҵақәа ыҟазароуп. Ба ибҳәан еиԥш, маругала ус, нас, еиқәдыршәоит, егьиуҭ аклассқәа, иахьа абри мультимедийная доска ҳәа изышьҭоу, иаҳҳәап, Аҟәа зегьы ирымоуп еиҳарак. Аха иҭаҳҵо ҳамоума ҳара аԥсуа школқәа рҟны? Рыцҳарас иҳамаз уиоуми, рыцҳара иҳамоу убриоуми, ахәмаррақәа ҳамоума, абри ирҵаз аматериал ашьақәырӷәӷәара азыҳәанума, мамзар аҩны иахьнеиуа абарҭ рхы гәарҭарц азыҳәан електронтә материалқәа, убри ала ихаҳмырҭәаар, ҳара ҳашколқәа рҟны, ҳәарада, ҳәара аҭахума, даараӡа аҭагылазаашьа цәгьахоит. Аԥсуа школқәа рахь ицоит, иашоуп, ирацәоуп, аха иаҳхамышҭроуп егьырҭ ашколқәа рахь аԥсуа хәыҷқәагьы шцо. Уигьы зцогьы ҭҵаатәуп, уигьы анализ ҟаҵатәуп, избан уа ицеит, аха изцо, избан акәзар, иаҳа имариоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Насгьы дара, иаҳҳәап, дҵак рырҭаргьы, аинтернет иааҭалар, иаарҭаху авариантқәа имазеины зегь уаҟа иҟоуп, иҟоуп. Уигьы рус армариоит. Насгьы ахәыҷы дгәырӷьо дахьцо бзиа дахьырбо аҭыԥоуп. Убри асааҭ 2 рзы ашкол ашә амкроуп. Убри иацҵоу аҵарагьы ыҟазароуп. Избан акәзар, ахәыҷы еиуеиԥшым аус, шаҟа ихаҭәаау иара еиуеиԥшым аусхәқәа, убырҵҟаҟа иара иҿиарагьы маншәалахоит. Иҿиарагьы маншәалахоит, убри азыҳәан абри иацҵоу дополнительное образование убри ыҟамкәаны ашкол аҿы даараӡа ицәгьахоит ахәыҷы, нас, иҿиара, избан акәзар, еиуеиԥшым асекциақәа ыҟазароуп, аспорт секциақәа роума, аха иахьатәи ашкол, нас, ахыбрақәа, уи ирылшаӡом, ирылшаӡом усҟак аҭагылазаашьа, рылшаӡом убри, ҳәара аҭахума, аԥсуа школк, абри ҿырԥшыгоу, еталонная школа ҳәа захьӡу, зегь дароуп, аҳәынҭқарра ахахь иагароуп. Ииашаҵәҟьаны, нас, ус баша инҳажьыр ҟалаӡом, ҳарҵаҩцәа аџьабаа рбоит, иаҳдыруеит зегьы, аклассқәа даараӡа аҵаҩцәа рацәоуп, 30 еиҳаны итәоуп, арҵаҩы лџьабаа даараӡа ирацәоуп, иахьатәи аамҭазы илылшо зегь ҟалҵоит, жәаҳәарада, аха, нас, иаҳҳәап, уа абызшәа проблема аныҟала, ахәыҷы рацәа акласс аҿы ианыҟала, арҭ зегь лара илықәыӷәӷәоит. Аҵыхәтәан, жәаҳәарада, арҵаҩы лаҟара изҭахыда, лыкласс аҿы ирацәаҩны адырра бзиақәа рыманы, алҵшәа бзиаӡақәа лыманы ашкол аҟынтә ицарц, жәаҳәарада, уи еиҳагьы арҵаҩы лзыҳәан игәадуроуп. Нас арҵаҩцәа рпроблемагь ҳамоуп иахьатәи аамҭазы. Иашоуп, ааи, уигьы. Даараӡа ихадоу зҵаароуп ари, арҵаҩцәа, нас иаҳҳәап, иреиҳау аҵараиурҭа иалго арҵаҩцәа ашкол ахь рыргьежьра, рырхынҳәра, радыԥхьалара, ари аус ишԥазнеитәу? Уи ҳәынҭқарратә усуп раԥхьаӡа иргыланы. Уи даҽа знеишьак ҟаҳамҵар, ҩеинеиуа дҟамлар ҳәагьы сшәоит. Насгьы иахьатәи аамҭазы, вот, уигьы салацәажәаргьы сҭахын, абри ҳара изаанҳажьит апроблемақәа ирҵаҩцәа ирымацара. Дара ирԥшаароуп, дара сахьаҭырхроуп, дара ак ҟарҵароуп, дара иршәароуп аматериалқәа иааҟарҵо зегьы, аха уи аӡәык-ҩыџьак иҟарҵар, аха 10-ҩык ирзыҟамҵар ҟалоит. Насгьы астатус, ԥыхьа астатус Асовет тәыла аныҟаз истатус ҳаракын, аха астатус раԥхьаӡа иргыланы иҳаразкуа ауалафахәы. Ауалафахәы, арҵаҩы ауалафахәы бзианы иоулагьы, иаргьы иус иҽкаиԥсаӡом абри, иаҳҳәап, аурокқәа рышьҭахь дыҩны, абанҭ иҵегьы ахәыҷқәа акы аирԥхьоит, анахь ак ҟаиҵоит, иара иахьатәи аԥсҭазаара аҟны иара схы сахәандаз ҳәа даҿуп, иара лахьы узиҭаӡом убри азыҳәан. Убри, уи хазы программа ԥҵатәуп, абри раԥхьаӡа иргыланы алагарҭатә классқәа роума, ааӡаҩцәа хәыҷбаҳчақәа рыҟноума, убри еиԥмырҟьаӡакәа рквалификациа ашьҭыхра, убри иазхәыцтәуп ауалафахәы, убри иазхәыцтәуп абри социальный пакет ҳазышьҭоу, избан акәзар, иахьа абри, нас, аус анызуз аамҭазы игәасҭаз убриоуп, нас, иара ауалафахәы ашьҭыхразгьы иара апроектгьы аҟаҵара ҳаҿын аҵара министрреи аминфини. Ҳара аха игәасҭаз убриоуп, хәышықәсагьы аус зуо, 50 шықәсагьы зуо руалафахәы акоуп. Ус ҟалашьа амаӡам. Уаагьы хәыҷык уи ҳацклаԥшроуп. Насгьы иахьа абри система поощрения ҳәа зышьҭоу арҵаҩцәа ирымоу абри зҽазԥҵацыз арҵаҩы ада уаҳагьы рымаӡам. Избан, уа, иаҳҳәап, ашықәсқәа рыбжьара, нас, иаҳҳәап, хәышықәса аус зуз, ма бжьышықәса аус зуз, алҵшәақәа аазырԥшыз арҵаҩы, убри далкааны дзыҟоумҵари? Ма даҽакала изыҟоумҵари? Убри даараӡа иԥсыҽуп ҳара ҳҿы. Усҟан нас иалаҳгалеит иара абарҭ анаградақәа ҳзышьҭоу, аха уигьы маҷуп, уигьы аԥара ацҵароуп. Ус баша қьаадк имҵаҵаны ауаҩы иахьа акапитализм аамҭазы ҳанынхо, ауаҩы далоужьыр ҟалаӡом, иаартны иаҳҳәап. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы маҷ-маҷ акәзаргьы, иара аҵара аминистр аҿы еснагь ишышәҳәаз еиԥш, нас арҵаҩцәа рзыҳәан еиуеиԥшым иара ҳамҭақәа роума, премиақәа роума ԥнаҵәоит, иара сынтәагьы нас ақыҭа иашықәсоуп, ишәдыруеит азыҳәан, ақыҭа арҵаҩцәа рзыҳәан уаҟагьы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым, нас ацхыраарақәа рыҭара зҳәаз еиԥш, зегь, нас маҷ-маҷ акәзаргьы шьаҿақәа ҟаҵоуп. Уи иашоуп, иашоуп. Аха иара ҳашкол асистема макьана ишыҟац иаанхоит, нас, ишышәҳәаз еиԥш, иагу ыҟоуп ахәыҷқәа аинтерес ркырц азыҳәан. Акоуп исҳәарц исҭаху, абри ақыҭа ашкол азы, нас, ацхыраарагьы уи аамҭала зны иҟарҵахьан, абри иҟан апроект. Аха уагьы, нас, шалыскааз, арҵаҩы ԥарақәак ирҭон, егьин, ҟәрышьк ирҭон, егьин, аха зегь дароуп, аҭагылазаашьа рҽамԥсахӡеит. Убри ҳхы ҳамжьарц азыҳәан абри иара аструктура ҳаԥсахроуп. Хәыҷӡак азнеишьа ҳаԥсах, уи иашоуп, аус ду, аус ӷәӷәоуп. Ҳәынҭқарратә зҵаароуп раԥхьаӡа иргыланы. Убра знеишьак, аиҭаҿыцрақәак ҟарымҵар, ус ицәгьахоит. Ахьӡ азыҳәан ак ус ҳҳәо ҳалагар, ҳәара аҭахума, ишԥасҳәари, еиҭах алҵшәа ҳауӡом. Ҳәарада, аҵарадырра азҵаара аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы уи ихадоу зҵаароуп. Ҳара иаҳҭахуп аԥхьаҟа ҵарадыррала иӷәӷәоу абиԥара, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит ари атема анаҩсгьы иҵегьы ҳалацәажәоит ҳәа. Иҭабуп даараӡа, абас еиԥш иҟоу иҵару азҵаарақәа ахьышьҭышәхуа, уи ауаа ираҳароуп, иазхәыцроуп, зегь дара роуп. Ари аҳәынҭқарра рҳәоит, аха ҳажәларгьы адгылароуп. Ари уаажәлартә усуп раԥхьаӡа иргыланы, убри азыҳәан абри ҳазегьы ҳажәҩахыр еибаркны ҳаидгылароуп аҵарадырра азҵаараҟны. Иҭабуп, Ада Алықьса-иԥҳа. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп.